La aspiradora hacía un ruido misterioso mientras comenzaba a moverse por el suelo brillante. El gato, con sus grandes ojos, se puso alerta y observó la aspiradora con desconfianza. De repente, el gato se arqueó, mostrando su actitud desafiante frente al aparato ruidoso. Con un salto ágil, el gato se lanzó hacia la aspiradora creando un espectáculo inesperado. La aspiradora seguía moviéndose mientras el gato corría tras ella en una danza frenética y divertida. El gato atacó con sus patas y ambos parecían participar en una competencia cómica y animada. Los dos alternaban movimientos. El gato maullaba mientras la aspiradora hacía ruido sin parar. Finalmente, ambos se detuvieron y el gato se sentó mirando con gracia a la aspiradora derrotada.